M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikukulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi Lolemba, Mulungu wa namba 15 pa Chaka, ndipo ndi pa 17 July 2023. Mawu athu oyamba lero akuchokera m'buku la Exodo mutu oyamba, ndime ya 8 mpaka na 14 kudzawerenganso ndime ya 22. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Elizabeth Mwale kuchokera ku mphakati wa St. Francis ku St. Teresa Center Chankozi mu parish ya St. Joseph Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu uchokera m'buku la Mateyo mutu wa 10 ndime ya 34 kuzafika mutu wa 11 ndime yoyamba. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Chikaya achipani cha Carmelite Fathers kuchokera ku Carmel Prayer House Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu wa m'buku la Exodo 1 ndime ya 8 kulekeza 14 kuzayambiranso 22. Pambuyo pake padalowa mfumu ina imene sidadziwe za Yosefe. Mfumuyo idawuza anthu ake kuti Aisraeliwa akuchuluka kwambiri ndipo ndi amphamvu kopambana ife. Mvetsani tsono, ife tichite nawo za nzeru anthu amenewa, tiwachenjerere kuti asachuluke fukwatu pa nthawi ya nkhondo iwowa angathe kuphatikizana ndi adani athu nadzalimbana nafe kenaka nkuchoka m'dziko mwathu muno. Tsono adayika akapitawo awo owagwiritsa mwankhanza ntchito yolimba Aisraeliwo kuti pakutero afoketse. Aisraeli adawamangira Farao mizinda ya Pitoni ndi Larisesi, kumene Aigupto ankasunga chakudya chawo. Koma Aisraeli ankati akamawazunza kwambiri ndi pamene iwo tsono ankachulukira mpaka ankabalalikira m'dziko lonselo. Motero Aigupto ankaopa Aisraeli ndipo ankawakakamiza mwankhawe kugwira ntchito ya ukapolo. Moyo wa Israeli unali wowawa chifukwa cha ntchito yakalavagaga yowumba njerwa ndiponso ntchito zosiyanasiyana za minda. Ankawakakamiza mwankhanza kugwira ntchito zonse zolemetsa. Pamenepo Farao adalamula anthu ake kuti mwana aliyense wamwamuna wobadwa mwa Aheberi azimponya mu mtsinje wa Nailo, koma ana onse akazi aziwaleka azikhala moyo. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, kodi mukuyesa kuti ndidadzapereka mtendere pansi pano? Sindidadzapereke mtendere ayi, koma nkhondo. Inetu paja ndidadzalekanitsa mwana wamwamuna ndi bambo wake.
mwana wa mkazi ndi mayi wake, mkazi ndi apongozi ake aakazi, mwakuti adani a munthu adzakhala a m'banja mwake omwe. Munthu wokonda abambo ake kapena mayi wake koposa ine ngosayenera kukhala wophunzira wanga, ndipo wokonda mwana wake wamwamuna kapena wamkazi kuposa ine ngosayenera kukhala wophunzira wanga. Amene saseza mtanda wake ndi kumanditsata ngosayenera kukhala wophunzira wanga. Munthu woyesa kusunga moyo wake adzawutaya, ndipo wotaya moyo wake chifukwa cha ine adzawusunga. Munthu wokulandirani inu amandilandiranso ine ndemwe, ndipo wondilandira ine amalandiranso iye amene adandituma. Munthu wolandira nthumwi ya Mulungu chifukwa choti ndi nthumwi adzalandira mphotho ya nthumwi ya Mulungu. Wolandira munthu wolungama chifukwa chokuti ngolungama adzalandira mphotho ya munthu wolungama. Ndipo aliyense wopatsa ngakhale chikho cha madzi ozizira kwa mmodzi mwa ophunzira angawa chifukwa chakuti ndi wophunzira wanga, ndithu ndikunenesa kuti ameneyo sadzalephera kulandira mphotho yake. Yesu atatsiriza kulangiza ophunzira ake 12 aja adachoka kumeneko nkumakaphunzitsa ndi kulalika mizinda yawo. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Nsabata inotu mawu athu oyamba adzichokera m'buku la Exodo, ndipo tu kufika tsiku la lero Lolemba nkuyang'ana zimene tinamva dzulo mu uthenga wathu. Tinaphunzitsidwa kuti tiyenera kutsekula mitima yathu kwa Mulungu, ndipo munthu amene amatsekula mtima wake kwa Mulungu, ameneyo Mulungu amakhala naye, amamupasa zaulere zosiyanasiyana zomwe zina iye samayembekeseranso. Nchifukwa natuza titi tikuyenera kukhala dothi limene mbewu zimameramo, kuti kodi ifeyo ndi dothi lotani. Ndifake tikaona mawu athu oyamba lero tikuona Aisraeli omwe akulandira zaulere zambiri pomwe anali ku Igupto, ku ukapolo, ndipo amazuzidwa kumeneko, koma iwo amalandira zaulere zambiri kuchokera kwa Mulungu. Chimene tutufuna tuone pamenepa nchakuti pamene Mulungu akudalitsa ena, pali anthu enanso amene sasangalala nazo, pali anthu ena amene amaopa anthu amene akudalitsidwa, pali anthu ena amene amayamba kuwazuza anthu amenewa kuti atayane ndi Mulungu, achoke kwa Mulungu. Koma tiyeni tuone mmoyo wathu, ifenso timathauma kumana ndi masauso ambiri, ziphinjo zambiri, zowawa zambiri pamene Mulungu akutidalisa. Kodi ifeyo timabwerera mbuyo kapena timapitabe pasogolo? Aisraeli adapitabe pasogolo, ndipo amalandirabe madaliso a Mulungu. Nchimodzimodzi Mulungu wathu satisiya ife tokha, amatiyang'ana ndi kumatipasabe madaliso, ngakhale ena azitizuza, ngakhale ena asamasangalale nafe, ngakhale ena asamatifune. Kodi ifeyo timabwerera mbuyo kapena timayamba kuwerenga madaliso amene tikuwalandira? Uthenga wathu wabwino tikuonanso ophunzira a Ambuye Yesu, kapena otsatira a Ambuye Yesu, kuti
anthu amene amamukonda Ambuye Yesu, Mulunguso amabwera kwa iwo. Komanso anthu amenewa amaweruzidwa molakwika ndi anthu ena, ndipo cholinga chake chimakhala chimodzi, kuti anthu amenewa akhumudwe, atayane ndi Mulungu wawo, asiye kutsatira Mulungu wawo. Tizidziwa kuti adani athu sakhala nafe kutali, adani athu amakhala nafe pafupi. Nchifukwa Ambuye Yesu lero akutiuza kuti mwana adzaukira bambo ake, mwana adzaukira mayi ake, mpongozi wamkazi adzaukira mpongozi wamkazi. Kusonyeza kuti anthu amene amatibweresera mavuto satitalikira ife, amakhala nafe pafupi, cholinga kuti atipange ife kuti tione kuti Mulungu watifulatira. Ambuye Yesu tulero akutiphunzitsa kuti munthu amene wagwa mchikondi ndi Ambuye Yesu, kugwa mchikondi ndi Ambuye Yesuko ndi kumene kumambweresera iye mphamvu kapenanso chimwemwe chapatali, chimwemwe chosatha. Kodi ifeyo ndi anthu amene tidagwa mchikondi ndi Ambuye Yesu? Ndife anthu amene tikuyenda ndi Ambuye Yesu? Akutiuza kuti kugwa mchikondi ndi Ambuye Yesu kumapambana kugwa mchikondi ndi abale athu kapena abwenzi athu. Fa abale athu, abwenzi athu tikagwa nawo mchikondi, chimwemwe chake chimakhala ndi malire. Koma chimwemwe chogwa mchikondi ndi Ambuye Yesu chilibe malire. Pamene ife tikhala ophunzira Yesu, timakhalanso ndi chimwemwe choposa kungokhala ndi abale athu. Nchifukwa Ambuye Yesu akutiphunzitsa mu uthenga wathu wabwinowo kuti tiyeni tiziona mmoyo wathu kuti tagwa mchikondi ndi ndani. Kodi mukuyesa kuti ndidzapereka mtendere pansi pano? Sindidzapereka mtendere ayi, koma nkhondo. Munthu amene ali ndi Ambuye Yesu ali pa nkhondo, chifukwa akulimbana ndi wina aliyense amene akupanga zinthu zotsutsana ndi kufuna kwa Mulungu, zotsutsana ndi kufuna kwa Ambuye Yesuyo. Kodi inuyo ndi ine tikamaona zinthu zolakwika, zinthu zotsutsana ndi Ambuye Yesu, timangoyang'ana? Tikamangoyang'ana tidziwe kuti sitinagwe mchikondi ndi Ambuye Yesu, ndipo sitingakhale ndi mtendere umene Ambuye Yesu akutiuza. Tiyeni tidziyesayesa tsiku ndi tsiku kukhala otsatira Ambuye Yesu, kuti tikhale anthu achimwemwe ndi osangalala. Munalitu ndi ine lero Bambo Emmanuel Chikaya.